Ди унагъуэм илъ тхылъхэмрэ сурэтхэмрэ зэхэсх пэтрэ, зэрымыщӏэкӏэ зауэ зэманым ятха ӏэрытх тхылъ цӏыкӏу къэзгъуэтыжащ. Илъэс блыщӏ нэхърэ нэхъыбэ мэхъу иджы мы зи теплъэр фаджэ хъуа, зи къуапэхэр текӏыжа ӏэрытх удзыфафэр. Зэрыщыту папэ и ӏэкӏэ зэхэтхыхьащ, зэми къэрэндащкӏэ, зэми шакъэкӏэ. Иту хъуари псори зауэ ӏуэхущ зытеухуар. Зауэ губгъуэм и нэгу щыщӏэкӏахэр, бийм ебгъэрыкӏуэну зызэрагъэхьэзырахэр, зауэм къыдыщыӏа и ныбжьэгъухэмрэ и ӏыхьлы благъэхэмрэ теухуауэ зыгъэхыщӏэ гузавэр. Кӏэщӏ дыдэу, псалъитӏ-щыкӏэ махуэ къэс зыгуэр етх. Зэзэмызэ сыхьэт бжыгъэкӏэ екӏуэкӏа зэхэуэм топсэлъыхь. Щэрэ епщыкӏутхуанэ шуудзэ дивизэм щыхыхьа япэ махуэм, щӏымахуэпэм и епщыкӏущанэм, минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ езанэ гъэм щыщӏэдзауэ, щӏымахуэпэм и иужьрей махуэу минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ еплӏанэ гъэ пщӏондэ, фашистхэр Европэм ирагъэкъэбзыкӏыжыху итхащ ар си адэм. Дэ, я бынхэм, папи мами зэи и гугъу къытхуащӏакъым мы ӏэрытх цӏыкӏум. Пэжу, зауэм теухуауэ папэ ӏэджи къыджиӏэжат. Папэ зауэм къыдыщыӏахэр тепсэлъыхьу зэрэ тӏорэ зэхэсхат щӏымахуэм Днепр узэпрыкӏыным бэлыхьу пылъар. Папэ жиӏэжт. Псыр и щӏыӏагъкӏэ фӏыуэ минусым ехт. Псыщхьэм трищӏа мылым уи ӏи уи нэкӏуи иуӏэт уримыгъэсу. Зы ӏэмкӏэ псы щӏыӏэ мылыр зэбгрытпхът, адреймкӏэ ӏэщэхэр ӏэтауэ тӏыгъын хуейт. Зауэлӏхэр мэжалӏэт. Махуэ зыбжани хъуауэ жеятэкъым. Языныкъуэхэм псым и кум нэсауэ адэкӏэ зы къару сиӏэжкъым, сыкӏуэфынукъым, гъэзэжи сиӏэкъым, жаӏэт, псы щӏыӏэ мылым хуэш къыпхигъэхьэт. Утеплъэкъукӏамэ, къыбгъурыту ерсыр щӏэтӏысыкӏынут. Ар къэдмыгъэхъун щхьэкӏэ зыр адрейм дыхуеплъэкӏ защӏэурэ дыпхыкӏт псым, дызэдэӏэпыкъуу. Дыкъыхэкӏыжащ псори. Тщыгъыу хъуар щтат. Зэхъуэкӏи диӏэтэкъым. Апхуэдэххэуи дыкӏуэт адэкӏэ. Зыри сымаджэ хъуакъым. Апхуэдэ хущӏыхьэгъуэ щыӏэт. Хэкум, анэхэм, бынхэм я гъащӏэр хэплъэгъуэт. Иджыри зы гукъэкӏыж. Комдивым дей къыщӏэкӏыжауэ и щӏыунэм кӏуэжт папэ. Зэуэзэпсу зыгуэр къэуащ. Лагъымхэр кърадзыхт. И нэр щоункӏыфӏыкӏ. Къызэщыумэ, щӏыунэ гуэрым щӏэлъщ. Блэкӏ пэтрэ езым хуэдэу абы дыщӏидза сэлэт зытӏу дыщӏыгъуу. Иужькӏэщ папэ къыщищӏар а къызыщӏэкӏыжа штабым щыщ къызэрыхэмынар, щӏэсауэ хъуари зэшэзэпӏэу зэриукӏар. Шхын жыхуаӏэр дигу къэкӏыжыххэтэкъым, ауэ псы дыхуэлӏэт. Стройм хэт сэлэтхэр здэкӏуэм жейт. Километрищэрэ тӏощӏрэ тхукӏэ лъэс защӏэу дыкӏуат, ари жэщкӏэрэ. Зауэр щаублэным пэплъэу щӏытӏым исхэр ӏурихыпат. Апхуэдиз жэщ-махуэкӏэ мыжей, мышхэу къызэрекӏуэкӏам я къарур ихьат. Папэ абы щыгъуэм уӏэгъэ хьэлъэ хъуат. Лъэсу Дон иунэтӏауэ нартыху губгъуэм ирихьэлӏащ. Зимыгъэпсэхуауэ адэкӏэ зэрымыкӏуэфынур къыщыгурыӏуэм, нартыхум хотӏысхьэ. Иужькӏэ къэхъуар фӏы дыдэу итхыжыгъащ Алтай щыщ урыс тхакӏуэ Бердюгин Аркадий. Бердюгин и Горькие дороги тхылъым щыщщ мы пычыгъуэхэр. Фоч ягъэуам хуэдэу нартыхум къыхэӏукӏащ. Хъальт! Протасов къаскӏэри къэувыӏащ. И ӏэ ижьыр езыр-езыру ӏэбэт кӏэрэхъуалъэм. Нартыху бзий удзыфэпс лъагэм къыхэувыкӏащ. и фочыпэр шияуэ парашюткӏэ къелъа нэмыцэр. Жэщым кхъухьлъатэкӏэ кърапхъыха гупым къакӏэрыхуаурат ар. Хенде хох! И макъым зримыгъэӏэтыщу, ауэ ткӏийуэ жиӏащ нэмыцэм. И гур ехуэхри и щӏыфэр къэтхытхат Протасов. Зы мащӏэкӏэ зигъэхъеижмэ, фочышэ щӏагъэлъэлъынум пхиудынут мо къыщыщӏа щӏэщхъум зэщӏиӏулӏа Протасов и ӏэпкълъэпкъыр. Ауэ зыри зыпэмыплъэхха къэхъуащ. Гъунэгъу дыдэу зыгуэрым кӏакхъур щӏичри, фочыр уа. Абы иджыри зы шэ къыкӏэлъыкӏуа. Нэмыцэр къаскӏэри, и пщэм ищӏа автомат ӏэщӏэлъыр ӏэпыхуащ. И лъакъуитӏыр щӏэщӏэри, Протасов дежкӏэ ебащ, кӏэнауэм нэкӏукӏэ хэукӏуриеу. Нартыху тхьэмпэ ӏувхэм къахобэкъукӏ, револьвер ӏэщӏэлъу политрук псыгъуэ кӏыхь, и гимнастеркэм щӏэпха бгырыпхыр къэгъэлэлауэ. Зэрешар и нэӏум кърихт. Мопхуэдиз жэщкӏэ здэмыжеям плъыжь щӏэхъухьыжа и нитӏымкӏэ къеплът ар Протасовым. Зы мащӏэ дызогъэхури адэкӏэ сыкъоджэ. Протасов гупсэхуу зэпиплъыхьащ къезыгъэла лӏыр. Политрукым щӏалэ дыдэуи хужумыӏэнт. Псыгъуэт. Кавказым зэрыщыщыр и нэкӏу зэхэлъыкӏэм къигъэлъагъуэт. Ауэ ермэлыхэмрэ куржыхэмрэ хуэдэу накъэпакъэтэкъым. Хуиту, къабзэу псалъэт урысыбзэкӏэ. Мыр иджы етӏуанэ и гъащӏэм къриубыдэу ирихьэлӏэурат Протасов Кавказым щыщ цӏыху. Тӏоми зрихьэлӏахэм кърагъэлат. Зауэм и пэщӏэдзэ дыдэм зи цӏи имыщӏэ куржы лейтенант гуэрым Прибалтикэм къришыфат зауэлӏ гуп, Протасоври ахэм яхэту. Мы илъагъур етӏуанэт. Къэхъуар псынщӏэ дыдэу зэлъащӏысащ зэкӏэлъхьэужьу кӏуэ зауэлӏ гупым. Нэхъ зыфӏэгъэщӏэгъуэнхэр ӏуву епщӏэпщӏэкӏауэ кӏэлъыкӏуэт ахъуэхъур зэрылъ шыгум. Къэхъуа псори дэху щымыӏэу зэзыгъэщӏар ӏукӏуэтти, зэдашэ топхэм бгъурыувэжт, ахэм я пӏэ нэмыщӏ гуп къихутэт. Мыр иджы едапщанэ къэхъуар иӏуэтэжрэт Протасов. Политрукыр лӏыхъужь нэсу жиӏэт, апщӏондэху ахъуэхъум и щхьэр щӏиӏуу и нитӏыр яфӏигъэпщкӏут медсестрахэмрэ къепщӏэпщӏэкӏауэ кӏуэ сэлэтхэмрэ. Икӏэм-икӏэжым хуэшэчыжакъым. Лей жумыӏэ, Ваня! Лӏыхъужьыгъэ гуэри зыхэплъэгъуэн лъэпкъ сщӏакъым сэ, зэрымыщӏэкӏэ къэхъуауращ. Дауэ зэрумыщӏар? Сыкъебгъэлащ, товарищ политрук, уэр мыхъуатэмэ, хэт ищӏэрэт къэхъунур? Кӏэнауэм дэукӏурияуэ иджыпсту дэлъынур сэрат, армыхъуам нэмыцэратэкъым. Хьэуэ, уэра сыкъезыгъэлар? Къызгурыӏуакъым, товарищ политрук. Сыт абы къыбгурымыӏуэну хэлъыр? Нартыхум сыщыхыхьам сщӏэт зызмыгъэпсэхуауэ адэкӏэ зы лъэбакъуэ зэрысхуэмычынур. Сетӏысэхащ, метр бжыгъэкӏэ гъунэгъу дыдэу нэмыцэ зэрыхэсым гу лъызмыту. Нэхъ лейуэ зызгъэхъеятэм, сыӏэуэлъэуатэм сыкӏуэдат. Уэ нэмыцэм гу зылъебгъэтащ, сэ ар къэзгъэсэбэпауращ. Мис а ӏуэхугъуэхэм иужь папэ япэщӏыкӏэ Налшык, итӏанэ Ленкорань къалэ дэт сымаджэщым яшащ. Сымаджэщым яшэу гъуэгу здытетым и унагъуэм зэрыхуэзар игу къигъэкӏыжт папэ. Си къуажэжь Шэджэм Етӏуанэ дыблэж пэтрэ унэхэр зэпэсплъыхьт, уэрамхэм сыдэплъэт. Сыту пӏэрэ мыбыхэм ящӏэр? Дауэ псэууэ пӏэрэ жысӏэу сыздэгупсысэм, соплъэри гъуэгущхьэм тету солъагъу блашу хъуар зэпаплъыхьу щыт Раерэ си шыпхъухэу Дусэрэ Фатимэтрэ. Ахэм Ларочки ящӏыгъут. Занщӏэу сигу къэкӏар сыкъамылъагъумэ саблэжынщ, ягу хэзгъэщӏынкъым. Хъуакъым. Сыкъалъагъущ, сыкъацӏыхужри, къызэрехьэжьахэу машинэм къыкӏэлъожэ, Ларочкэ гъуэгущхьэм и закъуэ къытранауэ. ӏуэхур зэрыщытарат. Лэжьапӏэ нэужьым папэ и шыпхъумрэ мамэрэ къекӏуэлӏэжащ. Ростов дей зауэ гуащӏэ щекӏуэкӏам ди дзэр хуабжьу къызэрыщыхагъэщӏам и хъыбар къахьри. Уӏэгъэхэр Налшык сымаджэщым къашэнут. Зэгурыӏуахэщ нэху зыдэщым гъуэгущхьэм кӏуэуэ теувэнхэу. Хэт ищӏэрэ, Аслъэнбий яхэтынкӏэ хъунут къашэжынухэм. Дусэт япэ дыдэу папэ къэзылъагъуу ар зэрылъ машинэм кӏэлъыжар. Кабинэм илъыр Аслъэнбийщ, жиӏэу кӏийуэ. Абы кӏэлъыжа модрейхэри. Сыт ищӏэнт, машинэр къигъэувыӏэн хуей хъуа папэ? Игъащӏэкӏи ящымыгъупщэжын гуфӏэгъуэт ар. Псэуху и гугъу ящӏа папэ къызэрыхалъагъукӏауэ щытам, абы къагуфӏам, уӏэгъэ хъуами зэрыпсэу къудейм щхьэкӏэ. Папэ къикӏыфатэкъым абы щыгъуэм машинэм. Зы пӏалъэ гуэркӏэ псоми я гур псэхужащ папэ сымаджэщым щӏэлъыху. Операцэ хьэлъэ къыпэщылът абы. Ауэ щащӏар бжьыхьэр къыщыблагъэрщ. Абы ирихьэлӏэу нэмыцэхэри къэсащ Къэбэрдей-Балъкъэрым. Сэ илъэсищым сыщӏыгъуа къудейуэ арат, нэмыцэхэр ди къуажэм къыщыдыхьам щыгъуэ. Абы зы ӏэуэлъауэ щыӏэти, фочышэ зэрылъэлъымрэ лагъым къауэмрэ дыкъагъаскӏэу. Хьэлъэзешэ машинэшхуэхэм ӏэщэр иту ди пщӏантӏэм къыдэлъэдат, езы нэмыцэхэри зэрызехьэт, кӏийуэ, ину дыхьэшххэу. Занщӏэу унэм къыщӏэбжьахъуэри псори щӏащыкӏа шхын къалъыхъуэу. Джэдхэр къаубыдщ, яукӏри, нанэ къыхуадзащ, ипщэфӏын хуейуэ. Нанэ кхъуей илъу чей иӏэт. Нэмыцэхэр иджыри къэмыс щӏыкӏэ зыгуэрым жиӏэу зэхихат помидор шыуа ахэм зэрамышхри, кхъуейм и гущӏыӏу помидор удзыфэ ирикӏутат. Дэтхэнэ зыри чейм бгъэдыхьэм и щхьэр трихым иплъэурэ ӏукӏыжт. Пэшу диӏэм я нэхъ иныр яубыдащ нэмыцэхэм. Нанэ жэмыр къыщишкӏэ зэхэтт а уэпщӏэхэр, я кружкэ зырызыр яӏыгъыу. Шэуэ къыщӏишри ирафыжт, зыри къытхуамыгъанэу. Нани яхурикӏэт, адыгэбзэкӏэ мыгъуэ фхухъу яжриӏэурэ. Си дэлъху нэхъыщӏэ Русикрэ сэрэ зэрыхъукӏэ дыщагъэпщкӏут фашистхэм. Сэ Дусэ сыщӏыгъут сыт щыгъуи, Русик мамэ и гъусэт. Нобэр къыздэсым кхъухьлъатэ макъым сыкъегъаскӏэ. Дунеижьыр ягъэзджызджу къытщхьэщыхьэт, щӏыри уафэри дэхъуэпскӏт кърадзых лагъымхэм. Тщхьэщыкӏа иужь балигъхэр тепсэлъыхьу зэхэтхт. Хэт и унэ ягъэсами, цӏыху дапщэ хэкӏуэдами. Зэрыунагъуэу иукӏт топышэ кърадзыххэм. Гуэдз ясар дрилынцӏейт. Сощӏэж фӏы дыдэу къуажэм акӏэ пшэкӏэплъ къищӏа нэхъей гуэдзыр зэрисар. Уеблэм и мэр иджыри къысщӏехьэ. Кхъухьлъатэ макъ зэрызэхэсхыу жэрыжэкӏэ унэм сыкӏуэжт, дэкӏуеипӏэм сызэрытеувэуи сыджалэт. Абы щыгъуэ зэхэсщӏа шынэмрэ гузавэмрэ сщыгъупщэкъым. Румынхэрат хьэкӏэкхъуэкӏагъэ нэхъ къызылъыкъуэкӏыр. Гъуэгужьым дыпэгъунэгъуу дыпсэути, жэщ псом машинэ хьэлъэзешэ зыблэжхэм я макъ зэхэтхт. Дыдейхэм ящыщ зыгуэрым жиӏэжу зэхэсхат, Комиссархэм я советым и унафэщӏу лажьэ папэ и къуэш Ахъуэхъу Хьэсэнбий и щхьэгъусэр пкъом зэрыкӏэраукӏыхьар. Ящӏэн папщӏэ, кӏэмунистхэм къапэплъэр сытми. Ар зылъэгъуа Феликс цӏыкӏу мамэ жери щӏэпхъуат, ауэ балигъхэм ящыщ гуэрым сабийр къиубыдри псынщӏэу ӏуихащ, ар зейр хэтми нэмыцэхэм къагурымыӏуэ щӏыкӏэ. Ди мами кӏэрагъэуват блынджабэм, яукӏыну. Ауэ абы кърихьэлӏа офицерым унафэ ящӏар икъутэжащ. Мамэ жиӏэжт, абы щыгъуэм шынэ жыхуаӏэр имыщӏэжу, губжь къыпкърышэсауэ, Тхьэм елъэӏут фашистхэм къахуимыгъэгъуну. Зауэ нэужьым ӏэджи папэ къелъэӏуат и нэгу щӏэкӏахэр яхуиӏуэтэжыну. Зэм щыгъуэ папэ письмо къыхуэкӏуащ, еджакӏуэ цӏыкӏу гуэрым къыхуитхауэ. Кхъа, голубая линия жыхуаӏэм и гугъу къысхуэщӏ. Сочиненэ стхын хуейщи, кхъыӏэ, къыздэӏэпыкъу. ӏуэхуу иӏэр иригъэтӏылъэкӏри, жэуап иритыжат абы папэ. Крымск ямыутӏыпщын папщӏэ а щӏыналъэм и ӏэгъуэблагъуэм нэмыцэу итыр зэхуэжэсат, техники кърашалӏэу. Ящӏэт ахэм, Крымск яутӏыпщмэ, нэмыцэхэм зэры-Кавказ Ищхъэрэу зэраӏэщӏэкӏынур, Керчь псыдэжым адэкӏэ зэрыӏуадзынур. Къэхъуащ икӏи ар, ауэ нэхъ иужькӏэ. Дэри а текӏуэныгъэр къэтхьын папщӏэ я гъащӏэр мин бжыгъэу щӏатащ зауэлӏ хахуэ, офицер куэдым, хэкупсэ защӏэхэу. Сэ сыздэщыӏэ инженернэ батальоным унафэ къытӏэрыхьат, псом япэ диувэу ди дзэр пхрытшын хуейуэ. А зи гугъу пщӏа голубая линиер пхрыттхъыу. Абы щхьа ди бийм я пащхьэ диувэу лэгъыму къытхуагъэнар къызэщӏэткъуэн хуейт, ди танкхэмрэ лъэсыдзэмрэ лъагъуэ яхухэтшу. Иужькӏэ къыщыджаӏа дакъикъэм сапёрхэри танкхэм идгуашэу дадэкӏуэн хуейт, лэгъым къытхуагъэтӏылъ хъумэ, къызэрызэщӏэткъуэным дыхуэхьэзыру. Дазэрыпэувынур зыщӏэ нэмыцэхэр къитхъутхъукӏт, шэр хуабжьу къыттрагъэлъалъэт. Армырми зэтракъута Крымски щысхьыххэтэкъым. Зэрыкӏыфӏыр къигъэсэбэпу зэрежьэным зыхуигъэхьэзырт ди батальоным. Зы жэщым къриубыдэу зэрыхуэдгъэфащэмкӏэ минитӏ лэгъыму зэщӏэтщыпэу нэхущым къежьэну танкхэм зидгуэшэн хуейт, адэкӏи ди дзэм гъуэгур зэрыхуэдгъэкъэбзэным дыхуэхьэзыру. Ди батальоным и командир капитан Сыдыков моуэ дежьэну пэтрэ уӏэгъэ хъуащ, лэгъым къутахуэ къытехуэри. Абы и къалэныр си пщэ къыдэхуащ. Пщэдджыжьым сыхьэтитхум дгъэкъэбзат лэгъымкӏэ ясея губгъуэр. Дызэримыгугъауэ фӏыуэ нэхъыбэт къытпагъэтӏылъар. Сыхьэтитхум танкхэр ежьащ. яхухэтша лъагъуэм теувэхэри. Ахэм яужь къиуващ лъэсыдзэри. Нэмыцэхэм кърадзых листовкэхэм щатхт а голубая линия жыхуаӏэр пхрыдмытхъыфыну, хуабжьу фӏыуэ ягъэбыдауэ. Пхыкӏащ-тӏэ абы а пщэдджыжь дыдэм ди зауэлӏхэр. Адэкӏэ зауэм си хэтыкӏа хъуам и гугъу пщӏымэ, кӏыхь зезмыгъэщӏу къыжысӏэнщи, Хэку зауэшхуэр къыщыдухащ Прагэ дей щэрэ ебгъуанэ фочауэ дивизием сыхэту майм и епщыкӏутӏанэ, епщыкӏущанэ махуэхэм. Ди дивизием и насып кърихьэкӏащ а зауэм иужь иджыри Китайм и японыдзэр щыдгъэупщӏыӏуну. Арауэ къыщӏэкӏынщ уи письмом жэуапу естыфынур, Володя. Апхуэдизу узыщышынэ двойкэр ублихыну согугъэ. Дауэ мыхъуами, уэ уи ягъэ хэлъкъым, сэ нэхъ шэщӏауэ къызэрызмыӏуэтэжыфам щэрэ ебгъуанэ фочауэ дивизием Крымск дей щигъэхъахэм теухуауэ. Пщӏэ къыпхуэзыщӏ Ахъуэхъу Нахъуэ и къуэ Аслъэнбий. Папэ сыт щыгъуи кууэ хэгупсысыхьауэ еплът зауэм теухуа фильмхэм. Дэри дыщыст, щэхуу. Зыгуэрхэм дыщыщӏэупщӏэ къыдгуригъаӏуэт. Ауэдэу зэ къыджиӏауэ щытат. Зауэм щекӏуэкӏар псалъэкӏи художественнэ тхыгъэкӏи къыпхуэӏуэтэнукъым, фильмкӏи къыпхуэгъэлъэгъуэнукъым. Зауэр нэгъуэщӏт. Псэууэ къэкӏуэжа Тхьэм и нэфӏ зыщыхуахэм я дежкӏэ сыт хуэдэ зы махуэри махуэшхуэ палъэщ. Ар зыщыбгъэгъупщэ хъунукъым. А зауэм къимыкӏыжа щӏалэхэм фӏы яхуэщӏэн хуейщ ди щхьэ, ди псэм папщӏэ.